Ynne ka sngi kawa man leh ka sngi wow bichar namo wow scrutiny ya ki kot ki sla ki kyrtong MDC cha ka JHADC, heiwa ha Jowai da pynman yei sylli ya ki kot ki sla ha yung krehkaam u Deputy Commissioner, katwa ha Amlarem won ha yung krehkaam ka Sub Divisional Officer. Ha Jowai da em 16 tylli ki constituency, katwa ha Amlarem won le tylli, heiwa da em waroh 74 ngut ki kyrtong wow yakhun MDC na West Jaintia Hills donhi. Na War East ki wow yakhun em ki le ngut ki kyrtong, na War Central won soo ngut, katwa na War West san ngut. Na Amwi Khliehtyrshi da em san ngut ki kyrtong, na Mukhla Ummulong san ngut, na Moodymmai Nongkhroh le ngut, na Nartiang Wahiajer san ngut, katwa na Moodop Umladang won ar ngut. Na Mynso Nongjngi da em soo ngut, na Mynsngat Khanduli le ngut, na Chilliang Myntang le ngut, na Barato Mukroh soo ngut, na Saphai Sahsniang soo ngut, katwa na Mowkaiaw san ngut. Na Raliang em le ngut ki kyrtong, na Shangpung le ngut, na Nangbah Mihmyntdu soo ngut, na Jowai North soo ngut, katwa na Jowai South san ngut. Kam wow pynkynmoo heini wa ya ka vote daw thap ha ka 21 tarik uni u bnai wei u ñiaw won ha ka 24 tarik.